First time ko palang kaming agburas iti ko. Sarguela, saramanan tayo. Wow. Yon guys, ag-harvest tayo iti sarguelas. Sarguelas taawag mi kada ito yung kapsat. Ado ti bunga na ato'y mula mi dito yan. Katat ta harvestan tayo yung kapsat. Takitan tayo ramanan tayo man iti bunga na tayo. Naramid ko nga ti pang-harvest. Kawit nga ko nada. Ay, mabalin magayang gaw atin dito ni. Bakit ni? Ayan na. Marti na. Gaw atin ta pa lang. Ay, Pasti ata ti ni. bunga na ni. O ado pa iti green. Ni? Ni? Natukol? Kuhan. Pasensya kayong kapsat. First time ko palang kaming agburas iti ko. Sarguela, saramanan tayo. Wow. Nagsam-8. Rama ng bakit. Nagsam-8. Nagsam-8 ya. Wow, sino tayo dati mula na kapsat nga sarguelas. Dita ayan nyo. Pa nag-harvest at tan eh. Nagimas. Nagimas ya, di violet ya. Nya ti awag yu dita lugar yu kapsat iti kastoy nga pa. Nga itsura iti mula. Ano sige. na, gadod dyan eh. Ay, sige, harvest na. Nagsam-8. Alis to lang gamatin tinag. Win, Yeah. custom lang ko. Tinagon. Oy! Natinag lang Mali, ron. Jay, natinag yung may isa. Diyan ni natinagan. Pa. Mali sama ate ko, Mali. Mali sama ate. Paghalata may sama na ala na, duwa mo dyan natinag. Ilad Ala da. na gadon na. Ala. Mapuno atoy. Oh, Pa. wow. Apo, kita Tatanak pa ini. man Alam lang talaga kita maka- violated? Ha? Yeah, alam talaga kita violated. Win, tatanak lang makaraman kastoy lakay. Hindi apo, dapat natin nagamit ang kwan. Red. Ata ni, Fred. Ay! Ni, Hinjak na si putan. Awa mo malala na ro. Dakil sa unay. Na? Dakil ata. Awan sa malala na launay ni. Wani na, pidot-pidotan tan ah. Win natin. Sa uray ta ka makanintan. Dagusin. Ibak-bakras pa'y taon. Sarguelas. Tultuloy ng dati maluuman aya. Win ah. O sabi nagpudot dito yung endayo. Mano nga taga degree ti pudonan. O di jepili. Tapayaam no ka, ah? Atapan nagadun ni. Atapan. Tapayaam no ka ah. Oh, sige. Tao. Oy, nagdadakkilan na eh. Darak kalaraw. Bari hanga marigreg. Opo. Ajay. Opo. Ay, Itinag. nag-greg lang rod. Oh, violet lang rod. Ne, kinan sa tibilet. Nauna antay mo na. Nga rod. Ata ni, Ay na. nanti bilit nagadu. Ay na. Ata ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Atoy. 1. Ay, adapay dyan. Atani, atani. Ay, adapay dyan ni violet ni. Violet ade ni. Ata ni oh. Umata. Ang sama nga mga kaalat eh, kwata. Tinagmon. Natinag man eh. Amin. Naka-down. Gusto mo ng saan? Aw, paminduan, tanukan. Ata ni, pirmi ata nagado ni. Jay. Ata ni. Ay, ta. Ada pa'y violet ijay ni. Apo, dapay violet na gayam idjay. May kita tabi jaw. May kita na. Diyak lang amo no kita na. Pau, Yung- nagado. Ata ni nagado ni. Uray lang 5-5. Pau. Lima-lima. Oy, Nay, natin Nay. naglangarod. Sayang, Sabi violet nagadayo. kay ajay. apa yung nagadayaw? Uy, ni Jenny. Tiro. Ay, napay. Mayat ato yun. Ada jay pa Wanin. nila kay. Ta, Toy. baba. Uy. Oh, mate. Ama, ita, gilid. Ah? Ata. Ajay, ajay. Oh, mate. Han nga ajay ni. Jay. Di baba, ata ni ate ni. Atoy. Ito mismo, baba. Oh, matay. Ay, artoy. Oh. Sa wakas. Oh, nagpudot. Kailan di rotak na eh. Ah? Oh, nya pudot nan. Kasturan. Ato yun. Pudot unay. Pag mayatan naman, damula na nga kay kayo. Nagigidan nagbunga. One. Yeah. Alis to rin mula ito eh. Puro kayo na lang. Tama ka lang ta. Sa situgal mo. Pau.
Gimas. Kanya mo. Ang kanya kon.